Je suis la terre. Un conte poétique de Éric Doirot. Devinette. Je suis né il y a 5 milliards d'années. À la naissance, je pesais déjà 6 000 milliards de tonnes. Et bien que cela vous étonne, je suis plutôt de petite taille. L'histoire que je m'apprête à vous conter vous paraîtra incroyablement exagérée et parfois même inventée. Mais elle est vraie. C'est l'histoire de ma vie, du voyage de mes vies. Je suis né il y a 5 milliards d'années. Imaginez, 5 milliards d'années. Une vie bien remplie de 1825 milliards de jours et de 6570 milliards de précieuses secondes où la moindre vibration du temps a été imprimée au fond de moi. Je mène une existence palpitante. J'ai déjà voyagé sur des distances insensées, plus de 4710 millions de milliards de kilomètres à la vitesse vertigineuse de 30 000 kilomètres par seconde. Une paille. Le plus drôle, j'ai toujours l'impression de rester immobile. Un voyage imaginaire en quelque sorte. Petite, je pesais déjà 6 trillions de tonnes. Imaginez, 6 000 milliards de tonnes. Pourtant, je suis l'une des plus petites parmi mes frères et sœurs, la plus changeante et agréable, car ma peau colorée fait de moi une belle et jolie créature. Avez-vous deviné qui je suis ? Je suis la terre, notre terre, votre terre. Je suis moi, minuscule dans l'univers, finité dans l'infini. Je suis ronde. Fille des étoiles, j'ai gardé le cœur chaud et le léger manteau qui voile mes contours rayonne d'une tiédeur créatrice, riche et foisonnante. Les océans sont mes yeux, les continents mes oreilles, les profondeurs abyssales mes pensées, les sommets les plus élevés ma conscience. J'ai été façonnée par des géants, modelée par leurs puissantes mains, pétrie avec une patience infinie, créée à leur image, parfaite. Je suis un concentré de particules, d'atomes, d'eau, de vapeur et de feu. Je détiens de nouveaux espoirs, tous les possibles, et je jouis d'une longue expérience. À ma surface, mon esprit vagabonde et chemine. Au fond de moi, je rêve, j'imagine et je vis. Je suis la plage. Je suis toutes les choses et tous les êtres qui me peuplent. Ainsi, je suis la plage où se rencontrent, s'embrassent et s'unissent les éléments liquides, solides et gazeux. La mer, la terre et les airs. Je suis un ventre vierge et délicat qui s'éveille, et le grain sensible de ma peau ressemble à ces grains de sable innombrables qui me composent. En cette limite aquatique, où l'onde frémissante se transforme en vague, je célèbre chaque jour de nouvelles unions dans des sonorités glougloutantes. Inlassablement, mes vagues roulent et s'enroulent, glissent et se lancent à corps perdu sur le sable humide, baigné dans la fine vapeur de mes embruns iodés. Dans l'air, un doux parfum subtil d'algues séchées, de mousse aquatique et de coquillages multicolores se mêle à de lointaines senteurs de végétation.
Dans le ressac de l'eau qui bulle, je m'étire avec volupté, me retire doucement, puis disparaît en me fondant dans le sable sculpté selon des dessins inventés par les vagues. Au plus chaud de la journée, je profite du soleil et me laisse griser dans la tiédeur de l'atmosphère et du vent, le nez perdu dans la multitude des nuages qui naviguent. À la tombée du soir, je redécouvre la voûte céleste et ses milliards d'étoiles, les soleils et les planètes, l'univers et l'infini. Je me souviens des jours et des nuits innombrables, des saisons et des années, du vent et des pulsations qui effeuillent les pétales du temps. Je me souviens de ce matin, de cette aurore douce et fraîche où tu es apparu en nageant, te fondant dans une larme de mes yeux, te glissant dans l'onde de mon océan, ombre troublante dans le bleu vert. Tu t'es approché doucement, en riant et en caquetant, avec ce rire strident et aigu, si caractéristique et pur, qui te vient de l'âme. Tu es venu ce matin et tous les autres, m'initiant en me faisant découvrir la beauté et la douceur des instants partagés. Ton esprit était vif et agile, harmonieux. Tu aimais t'abandonner dans l'onde de mes remous, parmi les bulles et la mousse qui se formaient à la pointe de mes vagues. Quelquefois, tu venais t'échouer sur mon ventre de sable et nous discutions longuement. Tes paroles étaient sifflantes, mélodiques et, dans cette musique aux nuances subtiles, tu me dévoilais les secrets de ton peuple. Tu m'as raconté l'histoire incroyable de ces poissons émergeant du liquide et s'adaptant au solide, de la lente transformation de vos nageoires en pâte, de vos nouveaux sens, l'odorat et l'ouïe. La mystérieuse évolution vous faisait sortir des mers, conquérir de nouveaux territoires, une terre vierge, primitive, sauvage et belle. La complexité de votre cerveau et la profondeur de vos pensées vous désignaient comme les prochains maîtres de ce monde. 1 millier d'années ont passé. Au-delà des hautes montagnes et des immenses forêts que vous aviez conquises, au cœur des plaines verdoyantes où vos petits grandissaient et jouaient, votre instinct issu de l'océan est revenu. À quoi bon évoluer si l'on doit abandonner sa nature profonde et marine, oublier ce que l'on est et d'où l'on vient? Votre mémoire a réveillé le souvenir des profondeurs abyssales, de vos vies pleines de joie et de bonheur sous le cristal des océans. De nouveau, votre espèce s'est immergée dans le liquide pour faire le chemin à l'envers. Vos nageoires ont réapparu, preuve que la volonté suffit pour infléchir la destinée. De ce voyage sur terre, vous avez gardé le souffle, l'air précieux qui traverse vos poumons. Vous êtes devenus des poissons magnifiquement marins et aériens. Je suis le dauphin. Tu m'observais en riant. Au fur et à mesure de ton récit, de petites nageoires ont poussé à mon esprit, mon corps s'est allongé, et je suis devenu l'un des tiens. Ma transformation imaginaire effectuée, tu m'as invité dans l'immensité de tes océans, à plonger dans l'iris coloré de mes yeux ébahis, à la découverte des courants marins et des profondeurs. La Voie lactée se reflétait à la surface de mes flots. Vaste traînée d'étoiles jetées sur un manteau anthracite,
miroir scintillant sur mes clapeaux, diamant précieux et bleuté à l'éclat éternel. Je t'ai suivi avec confiance, me laissant envoûter par le mouvement régulier de ta nageoire dorsale, dans l'onde dynamique qui prolongeait ton corps dans tes vibrations. De temps à autre, tu te retournais et me regardais du coin de ton œil si expressif, émettais un cliquetis amical, puis bifurquait et plongeait plus profondément dans l'eau cristalline. Tes frères et sœurs, dauphins rieurs et intelligents, formes élancées, puissantes et douces, virevoltant dans les alentours, sont venus se joindre à nous. Nous étions des apnées profondes, des suspensions de souffle, des échappées d'air, des petites bulles s'agitant joyeusement entre deux eaux. Il y a longtemps, la chaleur incroyable de ma formation avait fait fondre la totalité de ma matière, me transformant en une boule de feu rougeoyante et bouillonnante. J'étais un magnifique bébé planète, aux joues potelées, recouvertes d'océans incandescents, orangés et jaunes. J'avais très bonne mine. Je fonçais déjà dans l'espace à des vitesses incroyables, guidé par le lumineux soleil et accompagné d'une ribambelle de planètes multicolores. Il m'avait fallu attendre longtemps pour que le froid de l'espace patine et solidifie ma surface, pour que les océans de feu se figent en une pellicule de peau fragile, la croûte terrestre. Les courants de chaleur qui me parcouraient étaient le sang de ma vie, rivières abyssales qui me sillonnaient et faisaient jaillir à ma surface d'immenses jets de lave et de vapeur. J'étais couverte d'innombrables volcans, inévitable inconvénient de mon adolescence mouvementée et de mes transformations juvéniles. De nombreux météores, surgis des confins de l'espace, plongeaient en moi, se mêlant intimement à ma chair magmatique pour s'y dissoudre et me féconder de leur précieuse matière. Leurs incroyables impacts faisaient tourner à ma surface des vagues d'une hauteur inimaginable, cristallisant ma peau en bosses et en creux, en montagnes et en fosses marines. Des comètes argentées au panache de glace venaient me caresser délicatement et déposer sur ma peau sensible les fines et innombrables gouttelettes de mes océans primitifs. Au plus profond de ton cerveau marin, de mystérieux chemins magnétiques dessinaient des cartes lumineuses où chaque contour et oscillation était un régal pour les sens. Plus nous descendions, plus l'obscurité se faisait, plus les mouvements ondulants de vos corps fuselés étaient perceptibles, plus les cliquetis prenaient leur signification. Une lueur orangée est apparue sous le liquide parcouru. Une illumination trouble et troublante, dessinant de grandes nervures jaunes, rouges et éclatantes. Un paysage flamboyant aux ramifications compliquées. Un royaume de lumière au fond des océans. L'entrée de ton monde secret, le berceau de la vie. En ce lieu profond et lointain, les fonds s'entr'ouvraient, se déchiraient, découvrant ma chair incandescente pour mieux troubler et illuminer mes os de mouvements ondulants. Dans la chaleur des profondeurs, parmi les volutes, de microscopiques cellules aux formes inattendues naissaient, vivaient et imaginaient la richesse et la fécondité incroyables de la vie. Alentour, de hautes falaises nous surplombaient, tels les contreforts d'un château naturel monumental, dans un royaume sous-marin habité de couleurs, de poissons discrets et de coraux insensés.
Nous longions un canyon majestueux formé de rochers rougeoyants et verdoyants, d'où s'échappaient des fumerolles de vapeur accompagnés de bulles et de lucioles multicolores. Vos pensées étaient pures comme les eaux que nous traversions. Une joie de vivre et une fraternité inconcevable faisaient de nous un même et seul animal. Magnifique! Tels de fins filaments argentés, de petites billes d'air s'échappaient de nos évents, tandis que la lumière dessinait sur nos corps de beaux reflets compliqués. Quelques crustacés sont apparus, petits crabes et langoustines, aussitôt happés par l'un de nos frères pour un déjeuner de roi au fond des océans. Le besoin d'air grandissant, nous avons entamé une longue remontée verticale, vertigineuse et rapide, jouant et virevoltant dans des spirales et des circonvolutions. Notre arrivée à la surface a été accueillie par des explosions de gouttelettes, des grands jets d'eau et de vapeur, tandis que nos poumons se gonflaient d'air. La mer qui s'ouvrait devant nous était immense, et je me suis diluée parmi vous pour nager, bondir, plonger et jouir de la caresse de l'eau sur nos corps. Tu es venu nager à côté de moi, heureux de m'avoir fait découvrir ton royaume oublié. J'étais heureuse de cette plongée qui me faisait découvrir des merveilles. Jour après jour, année après année, nous avons sillonné tous les océans du monde, passionnément, goulûment, émerveillés et joyeux, unis dans nos existences. Au fil des générations, tandis que nos vies s'écoulaient, vos enfants naissaient et grandissaient, perpétuant l'espèce et prolongeant votre mémoire. Je suis l'oiseau. Dans la tranquillité d'une belle journée, un oiseau blanc au vol élégant et majestueux est descendu du ciel. Divin dans l'art du glissement et jouant du moindre frémissement de l'air, il s'est mis à planer au-dessus de nous. Tapi dans l'eau saline, nous l'observions dans la transparence où il nous paraissait être une lumière vacillante. Il vint bientôt raser les flots et sauter au-dessus des vagues, caressant de ses ailes immaculées l'écume de l'eau, tout près de nos nageoires. En signe d'amitié, nous arrondissions nos dos en sortant légèrement de l'onde afin que l'oiseau nous enchante de ses cris aigus. Nous tracions dans nos éléments respectifs des trajectoires parallèles, aériennes et aquatiques. Au-dessus de nous, le ciel profond et bleu nous invitait à bondir, à nager et à voler. J'ai senti mon corps se transformer, mes nageoires se changer en ailes, et je me suis élevée hors des flots, au-dessus de mes frères dauphins, à côté de l'oiseau de lumière. Les vents marins me portaient, et je flottais à basse altitude, effleurant les traînées de mousse et de bulles qui s'étiraient dans le sillage de vos nageoires. À votre tour, vous avez jailli hors de l'eau pour vous libérer de l'élément liquide et me rejoindre un instant dans les airs en un vol incroyable d'animaux aquatiques. Vos nageoires battaient l'air, vos yeux étaient malicieux. Après une seconde qui a paru une éternité, vous êtes retourné dans le liquide. Comme des millions d'années auparavant, vous êtes revenu à vos océans et à votre royaume. Un plongeon en parfaite harmonie. J'ai observé vos silhouettes dans la transparence des flots, jouant une dernière fois avec les vagues avant de vous voir disparaître dans le bleu-vert de l'océan. L'oiseau immaculé a pris de l'altitude et je l'ai suivi d'instinct dans la fraîcheur du vent, à la découverte de nouvelles sensations, en me laissant caresser par les airs. Mon nouvel ami avait un bec jaune pâle, allongé et finissant en légère courbure, qui tranchait sur la blancheur de son plumage. Ses yeux,
petite bille noisette, ne cessait de scruter les vagues qui défilaient sous notre ventre. De notre hauteur, l'océan ressemblait à un clapot bleuté où le soleil nourricier plongeait ses rayons dorés. Dans le sillage de ton vol, je t'ai observé longuement et reconnu à tes soudains décrochages aériens, à ton rire et à l'élégance de ta nage quand tu m'entraînais dans les profondeurs liquides. Tu étais l'oiseau-lumière et le poisson magique, la richesse et l'imagination, la vie qui change les apparences pour mieux nous guider. À plusieurs reprises, nous sommes descendus frôler les flots pour nous souvenir de nos escapades marines avant de reprendre notre place dans le ciel, aux côtés des nuages de notre nouvel océan. Au-delà de la ligne d'horizon, dans la nébulosité et la brume de mer, la frontière entre océan et terre est apparue, fine bande de sable jaune et de rochers bruns éclaboussés d'écume. Je suis partie devant par la pensée. J'ai toujours été une plage, la plage universelle, vierge comme les mondes, multiple et immortelle, délicate limite de l'élément originel, transparent et pur. Au-dessus de l'onde liquide, aux commissures de mes yeux délicats, les vents marins viennent me caresser et soulever en nuages des milliers de grains de sable. Les océans sont mes yeux, les profondeurs abyssales mes pensées. Une longue boucle harmonieuse a guidé ton vol vers le sable accueillant et humide de ma plage, tandis qu'une bourrasque de vent ébouriffait quelques-unes de tes plumes. D'autres oiseaux blancs sont venus se joindre à nous sur la plage, me piétinant et me chatouillant de leurs petits pas pressés, de leurs pattes palmées, piquant de leur bec le sable à la recherche de nourriture, de vers. Je suis née il y a 5 milliards d'années. Ma mémoire est emplie de précieuses secondes, de souvenirs et d'histoires. Parfois, je parle avec mes sœurs, les planètes. Comme moi, elles tournent autour de notre soleil, et bien qu'elles vous soient invisibles et vous paraissent fort lointaines, elles me sont proches. Nous discutons par la pensée, échangeons nos émotions. Parlons de nos mondes. Nous nous tenons compagnie, et elles sont ma famille. J'ai une chance infinie, m'affirme-t-elle. J'ai une chance infinie d'avoir en mon sein un monde si riche, empli de beauté, de vie et de couleurs. Je suis la plus belle et la plus agréable des petites planètes qui tournoient et voyagent dans l'espace. La centaine d'oiseaux aux ailes immaculées a pris son envol dans un ensemble parfait, tel un nuage aux formes changeantes s'élevant jusqu'au ciel. J'ai recouvré ma forme aérienne et suis partie avec vous, reprenant ma place parmi vos battements d'ailes, au cœur de vos formations. La plage avait disparu et de nouveaux paysages défilaient sous nos ailes. Des plaines et des forêts, des rivières, des lacs et des montagnes, un foisonnement de vert, de jaune, d'ocre et de bleu. Rieur comme tu l'as toujours été, tu ne me quittais pas de l'œil. Un caquettement, un cri, et tu descendais en piqué vertigineux pour respirer l'air chaud et parfumé. Les nuits, nous les passions sur les cimes de hauts arbres, chacun perché sur une branche, écoutant la vie et les histoires que nous racontions dans nos sifflements. Parfois, à la clarté blanche et pâle d'une pleine lune, nos vols se poursuivaient, chacun dormant à tour de rôle, nous laissant porter et glisser dans les airs. Tu m'entraînais dans un voyage migratoire inconnu, un futur qu'aucun de nous ne pouvait deviner, car il appartenait à une conscience que nous étions incapables d'imaginer. Nous naviguions aussi haut que possible, et le ciel n'était plus qu'un léger voile bleu foncé au travers duquel scintillaient des étoiles. La blancheur de nos plumes s'est répandue sur le monde,
tandis que de nombreux nuages immaculés nous accompagnaient. Et les paysages colorés ont disparu. Un monde blanc s'étirait autour de nous. Nous flottions dans une mer brumeuse, filamenteuse et cotonneuse, dans un silence parfait et pur. Le froid nous fouettait les plumes. Une île a surgi parmi les nuages, immense, mystérieuse et inattendue. Un grand rocher recouvert d'un manteau neigeux, le sommet d'une montagne, de la montagne, le toit du monde. Nous avons choisi le pic rocheux le plus escarpé, enfonçant nos pattes palmées dans la neige éternelle, et nous sommes devenus invisibles dans tant de blancheur. Nous sommes restés là, serrés les uns contre les autres, résistant au froid, respirant un air d'une extrême fraîcheur, heureux et apaisés après une si longue course. Moment d'extase, de sérénité et de silence. Cela a duré 1 seconde et des vies avant que notre groupe reprenne son envol, doucement engourdi, battant des ailes et luttant contre le froid pour flotter dans l'air raréfié. Toi, l'oiseau immaculé, tu as pris le chemin des contrées colorées, des plaines et des champs, des forêts et des collines, pour poursuivre la multitude de vos vies. Je suis restée seule sur le sommet enneigé de la montagne, que les vents glacés d'altitude balayaient pour endurcir le manteau. Je suis devenue montagne. Les continents sont mes oreilles, les sommets les plus élevés ma conscience. Je suis la montagne. Tels de grands radeaux, les continents flottent sur mon océan magmatique. Ils vibrent, grincent, gesticulent et résonnent. Sur ces frêles embarcations de terre, de montagnes et de plaines, une multitude d'espèces animales se développe, prospère et disparaît. Je ressens le moindre geste, le piétinement des petits animaux, la vibration d'un cil, le chuchotement des feuilles, la pousse des arbres et l'élévation des montagnes. C'est la douce symphonie du temps. Combien de montagnes se sont dressées pour toucher les étoiles, puis, usées, sont devenues plaines immenses, vertes et douces comme un ciel tapissé de nuages? Combien de piétinements utiles et inutiles, de chemins parcourus, d'aventures, d'esprits lumineux et d'émerveillements? Combien de fleurs ont poussé? Combien de vies se sont écoulées? De ma montagne, j'aime à regarder l'immensité qui s'étend au-delà de mes limites. Le blanc, le bleu et le vert de la terre, le noir profond de l'univers. J'écoute le chant solitaire de la minuscule bulle née dans les profondeurs de l'océan et qui remonte. Un long voyage avant de percer la surface en direction des cieux. J'écoute le glissement du flocon qui virevolte et descend des nuages, le craquement cristallin de sa structure complexe, le givre qui le fige et le modèle avant qu'il ne se fonde dans mes os. J'écoute le chant de la terre. Je suis l'éternité. Je suis née il y a 10 milliards d'années. Imaginez, 10 milliards d'années. Le temps passe et le soleil gonfle, se rapproche. Je sais que bientôt, il explosera de 1000 feux pour m'emporter avec lui. La montagne n'est plus. Elle s'est usée lentement. Toutes les neiges ont fondu. Mes continents ont été engloutis. L'oiseau de lumière, le poisson magique et toutes les autres créatures ont disparu. Il ne reste de mes pensées que quelques instants de nostalgie, mon regard plongé dans les étoiles, le mouvement de ta nageoire, de tes plumes qui s'ébouriffent au vent et de la vague qui s'allonge sur la plage. Aujourd'hui durera éternellement.
je me suis arrêtée de tourner. Je reste immobile pour profiter du spectacle qui s'annonce. Face au soleil, mon visage est devenu incandescent, tandis que l'eau de mes océans se déverse dans l'espace, s'évapore dans des flots de vapeur et de givre, s'étalant dans l'espace comme des cheveux argentés. Je n'ai pas mal. Je suis née ainsi, incandescente dans mon cœur, comme mes frères et sœurs, comme le soleil et les étoiles. Je suis flamboyante dans l'univers. La lumière bienveillante qui était autrefois notre soleil remplit maintenant la plus grande partie de mon champ visuel. L'espace est devenu orangé et jaune. Alentour, les miens brûlent intensément et la totalité de leur matière se déverse à gros bouillons dans l'infini. Mon tour approche. Je suis prête. Des milliards d'années ont passé, une éternité pour les êtres qui ont parcouru ma surface, une vie pour notre système solaire et une seconde pour l'univers. Je me souviens du temps où j'étais jeune, des innombrables années où il a plu toute l'eau de mes océans, des longs orages électriques qui illuminaient mon atmosphère tourmentée, du foisonnement inimaginable de toutes les formes de vie éphémères. Éphémères. Je me souviens des canyons de feu au fond des océans, du monde secret des dauphins, de l'oiseau-poisson, de nos vols parallèles, de la beauté de l'instant. Tout a disparu, mais a existé. Je me souviens. Cette mémoire, je l'ai gardée précieusement au plus profond de moi, de chacun de mes rochers, de mes gouttes d'eau, de mes grains de sable. Toutes les expériences ont été gravées, les histoires réelles et imaginaires répertoriées pour les temps à venir. Minuscule dans l'univers, je suis ronde. Finité dans l'infini, je suis la terre, notre terre, votre terre, je suis moi. Dans un nuage de chaleur de plus de 10 millions de degrés, le soleil explosa et se transforma en une inimaginable lueur de feu, engloutissant instantanément la totalité des planètes de notre système. La matière y fondait, se liquéfiait, devenait gouttelettes, vapeur, poussière et atomes. Les 6 trillions de tonnes de matière de notre Terre disparaissaient dans l'espace. De notre système planétaire ne subsistaient que quelques atomes flottant dans le vide. Une seconde plus tard, il n'y avait plus rien. Notre univers continuait son œuvre à travers le cycle immuable de la création. Toute cette matière serait un jour réutilisée dans un dessin encore inconnu et mystérieux. Au fond de mon être, je me souviens. Je me souviens de la terre, de ton doux regard, de nos escapades imaginaires, de la plage, de la vague et des étoiles, de nos vies, belles et éphémères. Ce voyage a été extraordinaire, unique et précieux, car nos vies, car la vie n'est qu'une petite seconde dans l'éternité. Je me souviens de la terre, de ton doux regard, de nos escapades imaginaires, de la vague et des étoiles, de nos vies éphémères.